Главная цель нашего ансамбля – это привить любовь к крымско-татарской культуре. Я стараюсь делать все так, чтобы дети знали историю каждого танца. И я считаю, что дети должны это знать, это наше будущее. Men bu oyunlarnı pek sevem, çünki mında menim dostlar ögreneler ve qırımtatar oyunlarını pek sevem. Mında pek yahşı balalar, merametli, terbiyeli. Onıñ içün olarnen oynamağa pek sevem. Ve elbette, mında Elnara oca, ocamız, o da pek yahşı, meraqlı derslerni keçire.